Salut tout le monde, bonne journée et bonne soirée et bon après-midi celui qui commence à regarder cette vidéo. Moi c'est Monsieur Ronflex et aujourd'hui on va s'ouvrir un coffret de la Pokémon Collection de Shaymin. Shaymin, un Pokémon très mignon. Hein, ce qu'il trouve mignon est un commentaire. Non, je rigole. Voilà, avec le petit pins là. Je vais ouvrir ça. Et voilà. Il commence à faire chaud. Tac tac tac. Voilà ça. Le petit code, je vous le donne. Cadeau. Très belle. Je vais mettre ça. Cette protection. Voilà. Du côté, je prends le petit pins. Très mignon ici. Voilà. Carte et on a le booster Pikachu et Tortank. Bien sûr en anglais. Je vais virer ça. Alors le petit. Tac. On va laver celui-là. Ça aussi. Tac. On va commencer par allez, booster Tortank. Tac tac. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tac. On continue avec un sac de nez. Magikarp, énergie acier, Pikachu, collier de fleurs, L'aventure commence. Approchez-vous. La team Rocket Manigance. Un mauvais coup. Tu as le pouvoir contre la main. Il
amis, les compagnons. La vidéo est terminée. Merci d'avoir regardé la vidéo. Laissez un commentaire ou un pouce. Et je vous dis à bientôt, à une prochaine ouverture. Ciao ciao les gars, ciao ciao les filles. Je rends l'antenne à vous les studios.